Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Tamil Nadu Madurai Railway Junction along train meki chopen ajok ke ongdong atum apran ke damnang. Tamil Nadu Madurai Railway Junction along pipeline bhaying kora truck arni atap apor malong Lucknow pen Uttar Pradesh ke damji a train Madurai Railway Junction along meki chodet ajok bang sirkep atum apran ke damnang. Lapen bang inko yatum ke aringa husitami soponlu. Bang so train meki chopon along tong sekot pen fire brigade atum kele dunda prang ajok penang anatum ki jokponlu. Bang so train ko pikoson pen tong meki choponlu ni ke tarli basai sitami pedopon bomlang pusi pacetak pon. News Desk Report Karbi Anglong News. Administration aja kong kapang tangji aphan Assam alongri along non akimi district pli lapen 81 sub district sengpon pupusi Assam CM pen ningjepon. Assam Sorkar along administration aja kong kapang tangji aphan Assam alongri along non akimi district pli lapen sub district sengpon pupusi bhomta arni Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma pen pangdakpon. Assam along ingdeng pharoisi cabinet amai kangnia hotsi labangso amai pangdakpondo. Assam alongri arlo non akimi district kasalam ponji lake hojai Biswanath Tamulpur lapen bojali hei hui hen lupusi Chief Minister Himanta Biswa Sharma pen pherangke amai along lamthi jaipon. News Desk Report Karbi Anglong News. Bukajan ele lapen Hauraghat ele kethaka puthak dwarbagori aratatum chedon dun thek thek pusi pherangke amai kangnipon. Lakhain Koratrok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara police station angkang Dolamara Rong Marjong Rong Asar Martin Sontimung ahem ahong chotai along Bukajan ele lapen Hauraghat ele kethak je alam thea puthak Jekso Dolamara Diploso Diring Kohora lapen Kremkro arong aratatum pen chedon dun thek thek pusi pherangke amai kangnipon along ningjepon. Tangte alangli Angelson Teron pen kaningje alam thele arjuponik sine. Kajironga pen Risaningti Karbi Anglong News. Akiro pilo aprang sila perangkia bitung dak nitum kacu pateng pena porteng pena pali pot akiro pipar piglo pini nitum nana tum hanange cupa pon nang kok ya heno je nitum kitam tang la Bokajan ILE long pen nitum han puthot mane Haroghat LE long sinam bipon kok lo Legislative Assembly bangke la so puthak si pini nitum peaceful democratic rally for the constitution right mate scrap the delimitation of Dorbagri part into Legislative Assembly LA Haroghat la so aputhak ni tumpini peace rally pado ponji pulo sitame nili tumaphan mane nili hoptai sia prang pe nili dak dolomra thana usi long nili application pilo jani tum protest di la pen rally ta doji pulo sitame alang phan nili copy to SDO office copy to SP office pu application pi eta phi sitame alang tum phan permission api pedelo adet ke pinilo 26 August lo sitamini tumhan permission na pipede da joini si pinang ana munit dolomra rata tum pini kiba tuman tami chirui lablo lapen ke ning duklo je hala diring pen kiba tum lapen ke hala kahora pen kiba tum lapen dipluso dadhora lapen ha chekso kakojan pen kiba tum phanan tan tum ning diklo alang tum pen tum jilang pen protest populo permission of videlo la se patovet sinili phone call si alang tumhan ajak nung ke bang videlo ajak nung inut bahani si bang cholo la se alang tumhan ta pulo permission ave pu ajoini se alang ni tumbang ke chiroi jilo la se pini ni tum kachisong vek je alam ke la heno je Bokajan ALE long si tum ga prang do pon bom lumati Legislative Assembly long bang ke sitame non puthot non akimila LE mane pasta non Bokajan non la Karbi Anglong han pasta constituency LE kibia hut ni tum han bangke Haroghat nat sinambi pon koklo pulote ni tum dak dolomura ara tum ye kisung makisung lo sung pikalo non ni tum athe non put documenta ni tum ke change nang lap nang po voter ID lo anda ni tum Haroghat LE sini tum ke chibinang lapo ola so puthak si bini ni tum ka chesong lo sitamen ni tum bangke non press meet si birong lo la si da so puthak ni tum ning oi piglo la ke ni tum ning ke oi bi nong mangela lo jet dak ni novet le ning ke oi kali lo ke dolomura ara tum det si ning ke oi lo Angton from HM Chekso to Chekso Dolomra Diring to Kahora to Ha Krem Kru Aratum ke aning mas ing samsedelo lapen ke isineli kachuning rigang tungela hano kopi posi Karbi Anglong tim Karbi Anglong tum mane executive lapen legislative lapen ke judiciary mane arona teng lele ako ke aprang si ke executive long sinang leibo amep ke selam hut ke legislative long sin leji prote kopi posin tum local im do wek MSC Richard do wek le la so po chini dun de delo jong si ke chini dun de bi nong pulote alang ke thek thi polo MSC Richard to ke thek the bi nong lo laki
ke tek ka chini ne po se alang ka chini dun de lo la se alang jong si lan ke tek ka chini ne pulote alang iem ar pu pen alang chi resign alang hem wang la alang bang hem wang si alang khiti akam lut rong alang iem ar pu pen chi resign non MEC ar pu pen chi resign na konsilong do dunang ne lo alang son na iem ke Richard son iem ke dorbagri ke tek re do piglang dorlo mura lo ta pinang am telen dun do alang tumhan paklem bonang iem alang son ye tek lo aku jong alang chini dun vek lo to alang jong sila map ke munai hut legislative mane ni tum dorbagri dolomora part of han ke ni tum khan ke harakat el in asinang bipon kok pulote alang chini dun vek pulote lage dolomora rap khan sinang lang plot si alang ki claim dun no alang anuvet jong matha si alang anuvet si kachi donun lo dolomora rap hanar junai non pini dolomora dorbagri long ke dolomora long si pini Dorbagri Mondol BJP Presidenta Sunaram Singnada Dolomra Amunit lo Pini VDC Chairman Sarkoy Rong Parta Dolomra Amunit lo Pini Town Chairman Morsing Terang Sitame Dolomra Amunit lo People lo Dolomra Amunit Phana Jujedet ke Je Harokat LA long si Dodunji ma Bogajan LA long si Dodunji Palam alang Hebak Dolomra Rat Phana Juloma Pini Tarjen Terang do Hun Phang Chodo Pini la tung phan alang plot si alang ano vetsi ci don dun det je harokat el ini tum hanam ipon kok non itum rat mi kisung lo bong ke la sini tum ning dolomra rat phan ke Richard tok bi ke sapta kaching hon kang jin sopu avi la sini tum dolomra rat pen alang phan condemn lo je alang son ke EMR puda chunang ni lo MEC ar puda chunang ni lo chirijan not alang hem bang ra alang hem thikup doda do nang po alang just hitioksi claim nang po MEC Richard ke athejo non la nok LA chot kali MEC Richard tok bike aprang 10 crore MOS apoisa huta dolomra rat phanang lang plot nang lang rop alang Mindu Stadium Field si tame mini Stadium Field la pen ke cultural complex a hem ta daithol binam ko nitum thang the daithol bilo melo cultural complex an ke nitum KCS ke ha ni so ko pen nitum daxi do ho ke KCS a cultural complex ke dak dolomra si kim nai mati kopi polo dolomra rat phan ajuje pinle alang anuvel vitap di fruke asap da kaching honawe dolomra rat phan MEC Richard tok bilake ni direct nang pu dak lo lake dolomra rat tum ta chini nang ji athe no lang di ring pen dolomra tu di ring adak atowar black topping a road nam lai populo 2022 ni kanta alang ha sot kene ke MEC chot pu to thik se MEC chot lo ie mandate nang claim pu pu to thik se non next election ke nang pahai noi pusi pulo dolomra rat tu pahai de lo dolom alang election hai he ko ke alang hadake ekdom JCB penceng lo gari pa bangfar pondak ala black topping munai popu dol diring pen dolomra rat phaning parong soy no ning parong ta parong nak lo Life Care Clinic and Diagnostic Center atumpen free medical camp ke padopon pai ni phain gora throk arni lakhain gora plideo pani MEC constituency ke parlo angkang ronga gora ingleng arong along kedo matri vidya academy asai hemalong life care clinic and diagnostic center sukhanjana tumpen che pater piponsi free medical camp ke pamanpon labangso medical camp ke bipon along deopani MEC sorbon kumar telenga hinpen ingpu ponsi sekelang asai pangcheng ponlu Laben Deopani VDC Chairperson Elisteron P. Suresh Lekthe Narayan Chetri Principal Matri Vidya Academy Sorkari Gaubura Rongasar Man ke doke the kidinga tumche tongdun Free medical camp ki bipon along dowai daro pen chenglo white maple tumpen cherap chetodun sekelang pon along Dr. Jakve Kathar child specialist Dr. Jersong Tobi medicine Dr. Susmita Das gynecologist nurse atumpen Tumpa Datta nurse Sujata Chetri lab technician Diksha Gautam pharmacist Ras Das lapen life care clinic ahempu Arpana Chakraborty atumpen si selang ponlo Bukajan pen Sarkurube Karbi Anglong News Litum mo kita ladak wang bom pen la sonang rap bomi pusi mili ining thelo tine non melom dak kachithang iko ba rat han non melom pu pasik sak dengue pen la I flu pu ameke so non melom do ik bom tasi la I flu pu bangke isi viral virus sa joini si mane do ibon inut pen inut rong atum pustame rat kan inut school long sitame osomar tumta inut student la pusi mane chelong bom chiun bom tasi la bangke kamatha ik o nei ngalam ke kali la bangke non melom la season la the mane la tomon aduk la haita do opo la so joine si do la mo pine botor pine change loblote la kangsa ma por bang loblote la bang amethang masidam jui la bangke anta non mat la long bom aku akeso la kelong de tu bangke here ik onang ne
la tum ki claim ding ke la asap so protection than la sunglass ason pine en ik nang po ingfar ke la emek bang kini 3 hourly mane la ini langkang sampen mane cingmur bom neng ke safa bom neng ingfar ke la puthak thak medicine do la emek long ini la cecor bom neng apor pen 3 hourly cecor bom neng la an pen ta chok iji la amek iso bang per la dengue hin bang ke non melom isi pilon itum pui vector borne disease mane la chitim la hai pensi mane pu nangke check pensi ke long iga kiso la bangke non melom mane nitum Karbi Anglong long pine asapso mane chethangi kolo la si asokiso bangke dengue bu ba akiso bangke non da treatment avela malaria tb la hai bangke a treatment do a medicine do anta dengue bu mat bangke ave la dengue bu akiso long lobote ilitum avi bang chongsi bedeti la kisolong lopote iwi bang pakom hegeti la si la dengue dohut bang lopote ili tum bang ke la ene symptomatic ifuke so pen ifung pong ke so han bang ke nilitum medicine chodunang po sitame la pine iwi bang la dengue long lote pakom hekti hula so han bang ili tum bang chepang tang dun nonei ke cho ki jun chepa medun sen nang ji la pine fruits juice la hai chodunei la iwi eja kong apa dofan jong si la lason la akiso apor ni ili tum chepang tang dun lo plate la akiso duration bang ke one mane 7 to 14 days vet la so akiso duration hud ili tum bang chodun paka jadun paka vitamins fruit juice la hai chodun chepang tang dun plate la dengue bang ta ame thang mi gaji la bang ta ka phere neng ason bang ke pan na ave critical langni pia phan em richard tok bipen kerap ke pajerdam pai ni phain kora trok arni lakhain kora trok dwarbagori emisi constituency angkang deithor police station ke parlo deithor lokhiram tokbi arong amikar rup singh langni lapen basapi rong pharpi asupi akleng critical langni pia phan em richard tok bipen kerap ke pajerdam Lason si kedam tang arni critical langni pi handicap akisu pu news channel along em richard tok bi theklong pen critical langni pi aphan em richard tok bi jinso si pini deithor local committee atuma phan pin khat ponsi tangka kera pi pajer damlu lake deithor bjp local committee president daniel rongpi secretary rajiv singnar members robinson rongpi donar ronghang hemson terang bikas terang vdc members hemson ronghang atumsi pi pajer damlu lasi critical langni pita aning aronglu lapen ke labang so apoisa ke tuition si en poputa pherang kya thengno chethanpon lapen ki critical langni api apota aning arong pik anlu puta pherang kya thengno thanpon lapen kenang jia son an sitame em richard tok bipen rabbom langpusi local president daniel rong bipen pherang kya thengno thanpon tem ke bang lo alang li tum asuk pi critical ang ni pi alang li penengan ingkan kene ke parta la si alang li ke aria keng kahino mane honghap la sona kisu pen alang li jam ke asi iam sar arjulong pen itum phan tong sikot pen non amar humdi dam ta busi iam sar richard tok bi alang li nang pen khat teng pasini tong kuni dak wang lo apen chetong kang long chingki than te kang long pamelo Dalam masih tadi gimana? Rajiv Singh, Director Local Committee Secretary.